Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws rau lub sij hawm tshiab no thiab na. Hnub no ces kuj rov qab tuaj saib nyuj dua na. Hmo ces kuj pha me loj, tias lawv kuj ua neeb kho me loj thiab. Ua neeb kho me loj ces kuj mus koom lawv ces pab lawv ua hauj lwm thiab. Ces hnub no kuj rov qab tuaj saib nyuj na. Ces rov qab tuaj yuav nyuj no, nyuj kuj pais noj zaub puag tom no ces los mus xauj thiab tsam tej nyuj ho lam lij laj kab pais hauv kwv kuam lawv cov zaub nyuj hauv thiab. Ces los rau sab puag tom no los saib na. Saib nyuj ke na. Tau peb hnub no ces kuj tsis laib tuaj saib nyuj na, peb hnub no ces kuj yog niam thiab tub Koob Pheej nkawd saib. Peb hnub no ces kuj ho nrog lawv cog liaj thiab, nag hmo kuj ho qha ntawv thiab ces twb tsis tau tso nyuj tuaj noj zaub puag tim no li. Mus saib nyuj no, nyuj nkag mus hauv lawv vaj thiab, nyuj los puag tom no tag. Tej no ces lawv kom muaj muaj zaub heev kuj tsis muaj thiab tab sis mas noj ib hnub ces nyuj tsau plab thiab. Hnub ib ces lawv tuaj caum npua teb ntawm no ces lawv kaw rooj vag tsis zoo, nyuj twb mus hauv, twb nkag mus hauv tab sis mas zoo qhov lawv kem ib tug nyuam kwj ha me ntawd ces nyuj ho tsis pais puag sab tim cov zaub nyuj no ntau, nyuj ntawd ces noj kuj tsis noj ib ob tsob me ntawd. Nyuj los thu tom no nyuj. Nyob puag lug no thiab, muaj ib tsob txiv ncuav pias no ces nws ho los noj txiv ncuav pias no. Lawv kaw rooj vag, nyuj kuj noj ob peb tsob no, noj lawv ob peb tsob nyuj qhov no. Rau sab puag tim mas ntau tab sis mas nyuj ho lawv tuaj no ces muaj. Zaub mas hav txhov no ntau ces nyuj tsis noj hav txhov no. Tsuas no noj ces nyuj ces no. Ces mus noj zaub tod, noj lub ces no, noj lub ces noj cov txiv no, nyuj mas nyiam noj tshaj plaws cov txiv ncuav pias no. Nyuj ces nyiam noj tiag tiag cov ncuav pias no, noj heev tshaj plaws. Lawv saib nyuj noj zaub puag tom no, xauj nyuj, nyuj noj zaub los puag tom no ces los xauj nyuj noj zaub puag tom no. Ua, tsis pom ib niag lawm, tsis pom niag phawj dub, phawj dub ces nyob tom no. Zaub no kheev noj zaub tshaj plaws no. No ces kheev noj zaub tiag, noj kiag tib pliag zog ces plab ces tso npos no. Yog los xawb tej qhov muaj zaub no no. Coob thiab. Xawb tej qhov muaj zaub no, rau siab noj zaub no, noj tib pliag ces plab ces sub nphoob. Pab tom no ces noj zaub ntsia ntsia. Zoo ces maj mam noj. Tus pheej pw pab nyob puag tom lub tsev no. Nyob puag no noj zaub los tom no, los rau tom no. Nyob ze no noj zaub ncig mus mus los los ntawm qhov no. Noj zaub no puag pem ncig mus los no, rov qab los puag tom no ces qab noj ncig mus mus los los. Tej no yog ua dub, phav dub ntawm noj zaub tsau tiag tiag, plab mas nrag ris. Ho niag phaw no, kuv niag phaw no ces noj zaub ces maj mam noj tiag tiag. Noj ces nqos mob qhov ncauj yam tus phooj ywg hais, nqos maj mam de me me cim me me puag saum ntsis. Yeej tsis yog tias rau siab noj kom tsau, noj ces maj mam de puag saum. Mos no, zaub puag no, pom nyuag mus dawb twg thiab. Nyuag mus dawb yog li phab kev tshaj plaws mus dawb, yog tus ua ntej phab kev, tus mas yog tus phab kev thib ib hlo. Twm, nqis rau nram no, pais rau tod. Ua, twb tsis pom lawm thiab. Ua, twb puag pem no, twb ploj pem. Ua, hnub no mas noog cov noog no coob tiag tiag, cov noog laum kaub, es pob ntseg daj daj, noog laum kaub, noog laum nplog ces lawv hu tias noog kaub na. Keej keej, cov noog es txawj txawj hais lus. Hnub no tuaj zov nyuj no pom yaj coob tshaj, yaj mas ib pab ib pab ib pab, xya yim tug kaum tug, xya yim tug kaum tug coob tshaj plaws. Kuj xauj nyuj no ces tav no nyuj kom nyuj noj zaub tig no tod ces pais nyob tom tsev tod saib, nyob tod siab siab thiab nyob tod thiab tsis tshua muaj yoov. Mus xauj nyuj puag tod los txog, tau qhov pheej ces pw tsis zoo sim neej kiag. Ces pw tsis zoo tshaj plaws tsev no, zoo zoo pw tsis zoo. Hnub no zoo pw tsis zoo tshaj plaws tsev no ces tuaj tuaj cua ces nyob kiag ntawm ntug dej ces txias txias ces tuaj tuaj cua ces pw tsis zoo tshaj plaws. Tau qhov pheej ces tsis zoo zoo tas siab, pw tib pob tsis zoo. Qhov no ces kuj yog tus dej Nam Thois, dej Nam Thois. Muaj ib lub paj dauj npua nyob puag tim no. Cas muaj ib tsob dauj npua tuaj puag tim no rau lawm saib. Tsob dauj npua no tam tag ib lub paj tim no, tag lawm ib lub paj thiab. Tuaj tuaj. Ib tug tuaj pom ib tug nab qa nyob puag tim no. Hnub ntawd tuaj ces ho tsis nqa xov tooj tuaj, pom ib tug nab, ib tug nab qa, ib tug nab ua lawv dej hla no sab puag tim. Ces nyob nyob ib pliag pom ib tug nab qa tawm puag tim no, puag tim tsob qhov dej, ntawm tsob qhov dej ntawm no tawm ib nyuag nab qa kuj tsis tshua loj thiab. Tawm ntawd nyob nyob ntawd ib pliag ces taug taug los rau pem koog pos pem no ces pawv pem no. Lawv caum npua teb los hla lawm no, tsis hla nram qhov ib nyuag ceev zog nrad ces nplhau pais ntawd puag nrad ces pais tuag puag nrad, pais yog nrhiav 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 pheej mam pom. No ces yog Nam Thois, ob hnub no ces ntuj los los nag ces Nam Thois kuj loj kawg li thiab lauj. Lub paj no mas ob peb hnub ntses coob heev lub paj no. Ob peb hnub nplej txhawv txhawv nplej pib siav ntawd mas ntses coob heev paj no, neeg tuaj tua heev tshaj plaws. Twb txaus ntshai tiag lawm, pais saib nyuj tod los ha. Thaum no nyob nyob cas kuv hnov nkag nce chim chim kuv sab tes mam saib, ib tug hiab daj loj tiag tiag lawm. Nej puas tau pom dua hiab, hiab daj loj no txaus ntshai tshaj plaws. Poj niam ces rhiab rhiab, yog cov poj niam ces pom no ces ntshe qw ib zaj ib zaj. Rhiab txaus rhiab tiag tiag. Tus hiab daj loj tiag, hiab daj loj loj. Ho cov hiab koob thiab cov hiab ntsuab me me mas, me me thiab tus hiab daj loj loj tiag. Nws nce kuv ntshe nws nkag lawm rau saum kuv sab saum ris no nws cia li tuaj nce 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 tuaj puag saum no. Loj tiag tiag tsis tau tom kuv, tsis pom ces ib pliag tom li tab sis mas zoo qhov tias kuv pom ntej thiab. Loj tshaj plaws. Hiab daj no loj tiag tiag. Ib pliag cab koj tus phaj tsev los tso nram no. Nyuj loj kiag lub ntsis mos mos. Pab tiag tiag no. Thaum ntsuab cab cab, cab sab yam. Sab tom tsev no tag li, hauv qab leej tag li. Nyob rau pem tub tod ces nyob no, pem tsev liaj no, pem lub nuj, pem lub nuj pem lub no tsis thauj pem tsev. Ib chim tsaus ntuj tsis hlais los? Los hlais thiab. Hiab thiab. Tab sis me me, tsis loj no tas. Hiab roob no. Ntau tsis hlais no mas, hlais tsis ntsu li. Thov, mas thov ntsu. Muab tus khaub tes zaub koj, koj sum cov ntsis tshem. Muab tus khaub ntawm tes koj tuav koj ntawm. Nkag kuv tsis thiab thiab cas ne. Tav su lawm thiab ces kuj yog 11 โมง tawm twb yog txog 12 โมง tam sim no. Ces kuj tav nyuj pais khi nkaum tshav lawm, muab nyuj khi ces yuav pais noj su pem tsev ib pliag zaum mam tuaj na. Tav pais khi puag tom cov xyoob puag tom, ib co pais nyob puag tom tag, cov coob cov nyob puag tom tag, cov nyuag muam tau thiab, cov nyuag nyuam phauj cov me nyob puag tom no. Pais lawm, pais kuj puag tom, muab khi puag tom no. Neb khi noj su ib pliag mam li rov qab tuaj tso neb noj zaub dua. Nyuj los tshiav ntoo tom no, noj zaub tsau plab tsawv thiab ces los tshiav ntoo co co tom no. Ntawd cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws kuj ho tuaj zov nyuj thiab tsom duaj ua dog dig thiab nej cov saib sawv daws no kuj los txhawb txhawb nqa thiab ua tsaug ntau ntau nej sawv daws. Mam sib ntsib rau lub sij hawm tom ntej no na, ua tsaug ntau na.